Mbolo. Kai. Pastor Gemo. Esi uta wa. Ufaga. Pastor Gemo tanu bunanga. Utse ni ne o. Mama yangu for you why you hita na gasa yanku abo. 70 years old. Every day I'm mbolo mari mbolo ekwasi. Yes. They kwata travel to am again. But thank God on over now. That's good news. You man kai. Kwasira go terminate 7 years. Mo da ere kwasu we terminate 7 years for what? Jesus. I'm no na you work. That 7 years la ruko aga be to 7 years abi chiri me chiri shi na mo de nenga. Kan yare ki kwasira aruemi. Bishira bega. Guru nenga ga. Kwasira ai mo mo yeru ya. Kwasira make mo kwa me hu onyara. Mo na me kwasira ita wo tutu echi. We the best supermarket. So go. Kwasira yamne yamba agu ma high purchase. Nana number POS business. Kai kwasira du nyari hita ni chi. Nwaga. Sa hira tiga. Ba agu gumba ya nayo high purchase ne. Mo kwasira wemi enough. Me car to POS. But one kwasira aruemi ga. Me bega. Ka kwasu mo du na se we ba ka mo gambolo. Ka ho awo ji ri Jesus is na Lord. banning ye kwasira no ba make mo ka mingi zege we ga. E ga tire mbolo. Kwasira go tamine we 7 years. Kwasira go tamine we 7 years. Kai go gbe ma ko tamine mo ko gbe mku mo pa mo ma wasen mo pa mi ichane kare mi shisha. Na you advise mo ntuka so one advice wo ga sa ka we. Ka kwara me we Pastor Gemo. Advise me. Mbolo ko atabe ya. The most difficult people by advising that you mavolu in a relationship. So wangu vesana wa nyuma man. Atakara. Ofa. Hama kwa usiso iranchi do se tovu shami. Umwa bibiloga. Na mo bana bibiro. Just that mba mi here. I know it's not really important whether one or not. The typical gambe wo kwa. Na ashi agenjia ka wo bibiro tu wo ya na ha ka wo meditate over it na ha shi agenu humba tu wana amka na ha amso mo alu yemia uza time ke bibiro mo ngo kwa kita da o genese Genese tio mion viu kunuka atrata Genese tio mion viu kunuka atrata ka so aondo ka se o shenja mbuwase shai bien yase ishu nzegemge ma nya isha manuzenya ma tachi wa hama kwa kulanya wakpe akpera shata akpa velu shaike na ha ka on de yango ba idea wo na ha shi hera tsega genese ti opu tankaro kwa vupo kalota genese ti opu tankaro kwa yu kalota genese ti opu tankaro kwa vupo kalota ka ma awon shika Abraham dekara ye kwase wo Sara ewe Sara ga ba ayila itina Sara ma meve dodo ma mena wa kan anapa meve dodo una hingi akurayo uto bayoro pa we adu kenana na ha so Abraham gure white onya basen kan shima na o unalu anyon dere pa nana ma wana Sara walu anyon akundu anyi gbe jepa una ma oni de shin kimbi mpila unalu anyon dere pa nana ma wana Sara walu anyon akundu anyi gbe jepa una mara
deri mana kundo anyi gbe underline But kwade ka advice change. Advice mo weja ma kwane mvo. Na ha ke uvera toga ya kwamheme alu yu shapo ni la na shi ufa shi yange sarava ma wana yanga sara ro anyuma me yanga Abraham ro anyuma me ta komso me tuwa mi jira. You think say they wise? Na via lo masitio na ya tesese mlu o Abraham lo anyum ma shi kwasena Sara lo anyum na jijime rudu abibiro ya tika gambe wo kwa na ha uye na uza top shame Yere we ye ga. Zaza ko pita. Chwaru mokwa da tire. Nkama the only hope wa will na advice. The last advice o na na me ka wo ba advice. Ma pema venem discover who confuse more. Na guda ka ufaga. Omiye. Na uye me ata top sham to ma bibiro ma na shim na jijime on yona una no ka understanding me una advise me whether I should marry this woman or not. But to me, bim, I she want if I wait to confuse more. Damn it. Them pastor, damn it. Them that come, damn it, or na I want to know ka. So, we she cover them can na. What? Kamu wangu na so wangu ke mba yumo mba mzeheme yo kwase ngo supermarket buvesena wo anyuma tankara ha jimi kwase ngo buvesena wo so wo voso yeta o bibiro moya mo lo konso wo ya